Kopal bo hamya ani, ani dukhu kosto no kaisa phano bujinai kwrwi. Tabuk khai bara se ma tong phaio, rang puisa bo kwrwi. Kwthang tongna muchung liya tabuk khe o ha o. Jaiti tong bo kwrwi ha hai, hamjaknai kwrwi kebo phano ano. Ani kopal ba tamo swk ba hamya wngya. Khulumti, ang le tini pora se swrwngjakya, sal phaikhe hinjaknai se. Tini khe ang nini si naisik swinai. O dino bo hinjak sukha pora swrwng phaiyani bagwi. Nwng khai sob somoi pora swrwngya mang phaidi, nono porikha phuru khe ang da pora swi rinani. Tini simi nini naisik swisinai, next time khe ang swrwng phainai. Nwng naisik swiya ba jephang tong de, ang ta sadi. Nwng porikha phuru rogo bwla sob somoi naisigwi mang swi tongnani. Do Khulumti, tini sal chano naisik swisinai, sal phaikhe hinjaganw hinwi se. Chwrai rok norok pora da swrwng phaibaikha? Sir, swrwngbaikha. Akon swidi dakti dakti. Aw, sir. Sir, hwnkhe proshno sakang naisik swigwna. Proshno swina nangya, number box swinai, uttor simi swidi. Ang alka jaga thana nango. Ei, nwng tamsa montro pori tong? Swidi, phat phat. Boi kholop di. Khwnaya da? Ei, Khwlangti. Tamsa nini tongmung rok obo? Nwng bini naisik naisik mang da swi tong? Sir bo tini pora si swrwng phaiya. Ani pora si naisik swinai hin sao thaisingo. Tamsa Khwlangti nini tongmung rok? Tamo somre no pora swrwngya mang phaisa no? Tamo khai hino nwng ajkal o? Amtwi khe tongkhe nwng porikha pass da wngno sala? Naikhe khe pora rwngthok thok hai ma tong bwlasa. Yang khe bisingo khe maths bo khungsi bo. Sir, miya horo chini nogo Jaiti phaiwi mai mui songmang songmang phung ai thangkha. Bomo hai Jaiti phaiwi obo phung aiwi mai mui ma songkhala? Sir, chini nogo omo haino. Kom khai chalai khna, kom khai nunglai khna bo. O dino khe tamni bagwi pora swrwngya phaisa? Aphuru khe norokni nogo mukhung mudiri da phai? Sir, o dino khe mobile naimang naimang phung ai thangkha. O hai se. Pai khanin pala hinkhe le. Sir, ang sibikha. Tamsa Khwlangti, nwng khai swibai khuda? Mobile naina da hindi? Sir, ang lachiyo nini mobile nainani. Hai! Bo si ani mobile naina phunaila. Sir, nwng si naidi songkha. Pora khe manya mobile, mobile. Mobile mang no kulugwi tongdi. Miya horo bo mobile no kuluk tong khna ta na. Sir, nono ang thaisingo se da chini nogo Jaiti phaiwi mai mui songwi phung ai thangkha. Kolom phadi. Sabaikha, nwng thangma nogo. Nwng pora swrwngmaya khai, pora rwmaya khai nwng thangwi maya tabuk. Pora swibaya khai musu ma thaya nwng. Sir, ang bo nogo thani tongthokya saichung. Tongthokna bagwi da phai nwng oro. Pora swidi, bisi kotor sadi. Nogo kam tongo, sir. Nogo kam tongo. Swidi, pora swidi. Boro thangnani, nogo thangnani, nogo tom kam to, mobile nainani tana. Sir, do ang bo nogo thani, sir, do ang nogo thani. Akon thangsidi. Khwna pora swrwng phaiya hinkhe mobile bai ma bokhorogo rwo, bokhorok phati nini. Nogo thangnani hinkhe tongthokmani si naila, wathro wathro mangwi tongo borok. Pora swrwng phaiya simi wngkha thuk khna bo. O Khandai ba nogo da wngkha? O Khandai, nogo da tong? Oi, nogo no da thapa. Tamo su siring siring sa nogo haboi? Are kisa thu tongmani watwi ni jora. Thona muchung rok hwnkhe ba kisa thu kwrwi lai thangkha ta. Are ako achuk phai gadi, nwng kisa kok tong. Are achuk phai di. Akon, Khandai, tam kok sana sadi, ang bo kaisa jaga thana nango dakti dakti. Sadi akon. Are da thapa, nwng bo naidi, 2-3 mas wng tongkha, nok bara rok bo kisa rinani. Naidi ta, ang bo choli maya bwle, yang bo sal phaikhe nuai juk bai ebe keng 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 khaijakmani, daily choi choi ebe osanti wng sukha. Are student rok, pornai rok rang si riya wngwi tongkha no. Borok bo haino wng tongkha 2 mas rok. Bini parents rok bai bo malaiya ang kok samani rang rok kwrwi hinwi sao. Aboni rang mankha kheno ang no ri riwano, ta wanana ba. Ako tei phano kisa dakti khaidi da dara, nwng bo bujidi. Akon, akon, ta wanadi. Ang thangsiwano ani kwbangma samung tongo. Bwskang masa rang mankha khe ekdom sure rinai do. Borok rikhe kamo rinai. Do, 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 akon. Akon thanga do. O. Tali. Dara, nwng tini tuition no thangya da, chwrai no porina thangya da? Time lai tong thable. Nini khe tamo se bokhorok mothokjak ba? Ang thangwi phano tongmano, thangya phano tongmano. Nwng nini wansugwi de naikha. Bo buini simi wansugwi tong naila. Dara, nwng tamo aswk jolijak tongkha ba, hur hur wng tongkha ba? Ang bo nono time lai thangkha hinwi se sao bwle. Ba, bo aswk jolijak tongo bui kok sungma bai. Chwng te, nwng ani bagwi wanana nangya. Nini bagwi se nwng wansugwi naidi. Koi din wngwi tong, nwng bwsai bai kaklai phailaimani. Ha? Nukhung khana thangkhai bo to kebengmung, walaimung tongnaino. Abono norok adjust khe tongna rwngya da? Kisa suk walai khe kheno, phungsa suk buja khe kheno, nokni nokhor phainani. Boron soba bobo. Khwna soni bisingo thangdi, sobono no somai magana magana chari tonani. Dara, norok hai ano mang kuri o, norok saimaya, nuaini tongmung bobo hai. Alka bwrwi rok bai chosmai chao, busu ani nukhung birman man tong, norok saida man. Busu ang kosto khlai tong, ano mang, ano mamang hino. Tamo nono mang hiya tongna sa? A buai rok koibar se nono naphaina phaikha. Nukhe tamo thangya hino aphuru no. Saboni cha, saboni chaya, aphuru no ang sai mankha ble. Ha? Do ekbar bul wngwi mano. Nobono gosiwi nai miya diba? Next time o mahai kha kai chungo nailaiya ta phuru sunglaiya kaham hamya. Thanglaina ma nangdiya, salaina ma nangdiya. O birmano ang tongwi se manliya te. Thangkhe teisa kiphilwi phaina nango, aboni slai ang thangya bo tongmani bo chao bwle. Ang bai si kok pera pera wng tong naila bo. Thapra phungjari o yoro, thadi oro ne. Khwna soni bising thani no unu sai nogo. Jesa phano wngwi tongwi di, thwi phano tongwi di. Tei busu kudiya khwnaila bo. Hai, da thaba sumla. Biyang thana phaisa bibi. Kam nang phaimani nung mai no. Tam kam sadi. Ako noro phana achuk ta. Tuition phungna thana nango, dati sadi akon. Akon bibi, tam sana sadi, dati no sadi. Ai chwrai rok bo naisik tong khna, ani bo jora bo lewi thangkha. Sadi. Pa, nung ba aswk malai, malai mani tongga di ta. Kok tongo, kok tongo phai bele nung bai. Sadi dati no thana nango. Pa, thangan ta. Nini mwkhang si tam suk aswk tension no kwlaijak kaisa. Ari, nini khobor si sana ba? Nwng tam sana muchung sagat ta. Ako nini B.Ed paimani pore tabuk tamo khai tong no? Tam le khlainai tong. Mungsa da khlaina lama kwrwi. Chakri rokno aso asai tongmani bo chakri rok bo manya. Sorkar bo bebak department no offer ri tong ble. Ari, abo election gana hinkhe sorkar o offer rinai no. Abo mungsa buya. O waisa phuru bo police ni hinoi interview hinmani biko. Joto si postpone wngwi thangbaio. Fireman ni bo phaimani biko. Abo postpone wngwi thangkha. Tam public rok khai chung khai tamo thongjak mang no tongnani. Au, nini kok bo thik no. Tabuk khai o fireman ni bo interview election lai se wng sinai phu. Thik no, chung public le thongjagwi no tongo. Au. Tei tom sasinai. Sai lab kwrwi. Nini pora rok bo paibi khe? Paiya kho. Tabuk tom rok khlai tongsa? Iko MBA khai tong ta Tripura University o. Au. Akon kam nang phaima khe nung bai kok kai hai se. Sadi. Nung to tuition phwrwngmani khna o. Ani to jora ma yang Agartala mangsi thang tongna nango hinkhe. Hinkhe para o ani babu tongo. Borok no kiya tuition phwrwng phai di hinman ta. Phwrwng mano. Hinkhe phai di ta nung 1 tarik rong simi. Akon, wngko, aborok contact number riwi kwlang di ta. Contact number to riwi kwlangnai nono, bini ma babu ni. Obono. Tamo nwng tension no mangsa aswk, tension hai mang nini chehera. Are, sailab kwrwi. Nogo ani bahanok jwk. Bwsai bai walai laima. Nogo mang phaio, nogo mang phaio. Bwsai nogo thangdi hinkhe thangna bo gosiya. Tam sanai hino. O duniya ba tom wngbai kha hino. Hinkhe ba nini bahanok si nogo thangna gosiliya hinkhe nini buaini parents no hinwi phano kaham khe salaiya konoi parani lukurok tei Chaudhary no hinwi kaham khe no salai rohordi ta. Are, chini para Chaudhary no tom sanai hino. Borok sago kolom bwtwi ni obigota kwrwi. Tom sanai hino bongno. Borokno thaisa thangni kok sana thangkha hinkhe borok si taisa ano chamarang chamarang wngwi tongo. Ang niji se lachiwi ma phaio. Borok teibo lachiya, lachiya bo lachiya, paithak lachiya. Au, nini kok bo thik no. Chaudhary ni bo kaisa responsibility tongo. Kaisa borok lama hamya him tongkha khe bono lama kaham se phunukna nango. Kaisa borok ma chaya ma nungya tongkha khe pal khe se chubalai bono chamung nungmung rina nango. Au, kok khai to thik no nwng samani bo. Chaudhary ni daityo khai abo no wngna nango. Hinkhe ani bo late wng tongkha, chwrai rok naising sukha. Thangma chao, tini khe ang himwi se ma thangsinai. Bike rok bo thok kwrwi hinkhe ba. Ulo salai ano kok kolok khe. Do. Tom tini masa phano chuwak nungnai rok bo phaiya. Yago bo rang puisa rok kwrwi. Thapano si call khai ma nainai. Hello, Thapa. Hello, Rita, sadi. Tam tabuk khe nwng ang chuwak rok nungna phailiya sa? Rang rok kwrwi. Nini private phwrwngmani rang rok maya kho diba? Maya kho. Hai phano pocket khorcho kisa misa tongo ta. Phaidi, hinkhe tei tamla. Tamo bo hothat cha phaidi rok. Jesa khe phano phaisi di nwng. Dakti phaidi. Phaio. Akon toli kha do. Akon. Oi, Rita. Rita. Oi, toko phiyok de bobo. Thapa si phaikha na bole, thangnai gana. Toko phiyok de. Tongmani, tongmani khuluk tongo. Khuluk de. Ba, dok khuluk no sule waida. Oi, bisi kok ta sani chupchap khe aswk daro. Chini gana gini borok tongo. Aswk daro chup khai. Ang tini bagwi ara. Hei Rita, tamo sule wi tongkha ba? Riphai di ba? Tongna ba? Swrapsa naising di. Dakti duri, tamo sule. Oi Thapa, bo nung nai khe doni. Bobo. Bobo, bobo. Bobo da? Alada babe khe nar tonjak. Uff, ma nung na bo. Ning glass khe, nung glass kaisa nahari ta, kuni khe nung len ta. Glass nahari kaisa, nung len. Ihi nungya Thapa ang, sorir rok hamya ni, aboni bagwi si nungna rok muchungya wng tongo ang. Ari kapsa nungna ba? Ihi nungya. Saichung? Ihi, ihi, nungna muchungya ang, ekdom sorir kosto wng tongo ani. Ari, nung di kapsa. Ihi ang nungna muchungya, ihi, nungya. Aboni bagwi da nung ano ringwi da ha? Ringwi naharmani karon khe ani o chuwak rok, wngko bui painai kwrwi, aboni bagwi rang rok kwrwi tongmani, aboni bagwi si nono ringwi naharo. Oh, hai se. Bujiya da nung chakma. Tini ma nungnai ang bai ang samiya. Ihi nungmaya Thapa. Ang samiya bo. Nungmaya, nungmaya. Gam nungya ta. Sori hamya ni, aboni bagwi se. Nung nungya, hinkhe amo nungya. Nogo thang painai ang. Kapsa phano ma nungnai. Do ako nung saka ba. Kapsa se nungwi nai ang tango. Hinkhe tei tomsa glass nahadi. Nungnai ta. Hi Thapa. Wngko kapsa no ridi do. Ang le bisi nungmaya. Ako nungna ba ni. Rita, cheers. Ah, bas, nungni. Ama, bokhorok bihimkani. Ani bo bokhorok bihim tongkha. Oh, ang nogo thangsinai se, ta. Tongna ba? Maliya. Tongmani kisa. Ba, Thapa bokhorok bihim sukani. Thapa, o Thapa. Oh, sorry. Oma, bokhorok bihim sukani, bokhorok bihim sukani. Thapa. O Thapa. Sare. Ang le bwsai bo kwrwi. Nini bwsai no ba Thapa? Tamo? Abo wngwi maya Rita. Tamo nwng nang nungya kok sai tongo ro. Ang nini nogo chuwak nungno phaikha hinkhe nwng atwikhe kok sana nang hai da. Nini tomung hamyani bagwi no nini bwsai nono kakhwna. Nwng uansugwi de naikha. Thapa. Norokni chwla rok khai bujiya sujiya oino chini bwrwi rokno mangno dosa rio. Abono nukmani news rogo. O khangrai chwla rok bai kharwi thangmani bwsa gwnang twtwi. O police chwla no kagwi tei kumuni khangrai chwla rok bai kharwi thangmani. Abo khe nwng nugwi da tong news rogo. Amtwi hai bwrwi hinwi da wansuk tong nwng ano. Amtwi hai bwrwi ya ang. Saimano Rita, nwng amtwi bwrwi ya. Ang nono kaisa kok sai kwlangnani muchungo. Nwng kaham khe khunju khulugwi khwnai narwk di. Langmao kwnwi baksa khe lama himnani hinkhe kwbangma kebengmung tei busu tongnaino, abono chwng se adjust ma khlai lainai. Abo nwng sai manna ble, ha? Lai thangjak jora hamyano pogwi bwskangni hamarini lamao yapri senani chaitok di. Bujikha? Ei Rita, kaham khe tong de, biyang biyang tang de, ang nogo thangkha. Sombo, nwng ano buphuru twlangnai nini nogo? Nwng ano kok khe rio, twlangna kok khe saya. Akon yang phaikhe rino mai kok thaisa tongo. Ni ang thangya je kok tongma ano sadi. Ba nwng ano puitu chaya. Abo da nini hamjakmani ani kok se khanaya no. Ehe, ehe, nwng bai kaijak sak kunu mungsa wngwi maya ta jol di nwng ano. O hai se nwng tabuk ani kok khanaya. Alka chwla nai kaijak sidi. Abo da nini hamjakmani. Sombo ang nwng bai se hamjagwi tong kha, alka chwla bai bahai khe kaijaknai. Hei, kurik yak tarom de. Nini hamjakmani ang bohot nukha. Nwng bai ang tei 1 second ban tongmani ang thang ang. O, ani hamjaksa rok tong phaile. Teu mai rosajak ya bo, rosa suru khamu. Ani ri takjak ya bo, takjak khamu. Mami songji ya rok bo, kisa re song suru khamu ano. Ang ba, borok no ba bahai ba, lukhrai ba ma dohoka. Borokni tomung chaya thani bo ang kisa jori kha sika do. Hingke borok no ang lukhrai na si kok kwrwi ta. Tai ba, tabuk nahana nangkha borok ba ha hamno, naha phaijing ba. Sai si manliya bwla ang bo mai mui rok bo songjakya. O takhum rok bo mai san tongbaikha. O, ani no bul wngkha o dino, Madhumaloti ni kok bai no ang amtwi rok ma sachio, ani no khub chaya kwlaikha. Kaham khe Sarita, phaidi hinoi. Aw, sawano. Madhumaloti nogo da tong? O Madhumaloti. O, da Chaudhary da. Aswk phai de. Da Chaudhary, o thapasura no khai thahani tubui phaikala no. Madhumaloti, o kokno kisa bad di gadi. O nahamjwkno rukhlai rohormani bono se taisa naharnani bagwi chesta khlai di. Ano o kuchukni neta kotor kotor o ano chajaya kwlai sukha. Ano kudi man choliya. Nwng tamo jat Chaudhary? Nwng Chaudhary ni joigota wngya khu. Akhai hwnwi ano kudi sukha upor moholni borok kotor kotor o. Chaudhary, Chaudhary se yakarwi sinani ang. Da Chaudhary, nwng Chaudhary yakar khaile nwng bahai wngnani. Para Chaudhary kwrwi wngmung mwchang ba. Abo wngwi maya. Tao Chaudhary rok ta yakar gadi. O kisisa kok bai ba thani Chaudhary yakarna muchung tongkha ba nwng. Abo kisa misa kok ya Madhumaloti. Tabuk nahamjwkno se taisa nuhunai naharnani khlai di. Ang bo da Chaudhary nahana hinwi tongo. Ang bo wansukya kongsukya no. Tamo khainani ba lukhrai dohojakha. Ang bo tabuk khe wansuk wansugwi no tongo. Nok bai se thang sungwi nani hinwi tongo parani amchai borok tamo bai. Bujiya khujiya. Ang bo ani hamjwksa rokno lukhrai dohojagwi ang si tabuk kosto wng tongo. Aikai nahamjwkno nase nahasidi tini khwnani bisingono nuhunoi. Kaki, ang bo kokthai sana muchung nono ta joli di. Nahar kakai no chanai. Borok muni singoi sok bul khaya tong ba. Kaka Chaudhary. Norok bo kisa sa bai bwkha rok ta bai di. Chaudhary rok yakarnani kok rok ta sagra di kho. Aw babu, nini kok no thik. Hingke Madhumaloti, nahamjwkno naharnani khlai di ta. Ani bo samung rok tongo. Bwchalai khe na ta chwng. Ho, thanglai si wano. Nogo kam gila gila tong. Phone khainai gana, bisana. Hello. Hello. Norok tam khai tongla? O dino norokno ang ba hinwi dohojakha, boi dohojakha. Norok bwkha dukhu ta twi di. Ang norokno naharnani hi tongo. Ang tei phaidiya, mami. Phaidiya? Abo tam himang kok lama? Norok abtwi khai tongkhai wngala. Norok ano map khai di sidi. Ang nini oinai wngkha. Norokno ang siya kukya hinjagoi. Ang parani chaudhuri rokno bo sahaka, norokno nahasinai hinoi. Ang phaidiya, mami. Norok chaudhuri phano sawi tonglaidi. Phaidi ma. Ano map khlai di sidi. Ang tai norokno abtwi hindiya, sadiya. Ani bujiya da tai norokno ang lukhlaijakha. Bwkha hamya rok ta twi di. Nogo phaidi nogo. Omo tei wngmandiya, mami. Ihi ma, phaidi. Norok sairing bisingo no sok phaidi. Sairing phaima khe khana phaidi. Phone tini khama ang.